Hello my friend, zoo siab kawg nkaus li na. Cov tshuaj 18 xyoo lossis cov tshuaj pab fov rau tsev me nyuam poob qis nws tuaj txog na. Kuv qhia rau nej es seb yog koj muaj qhov teeb meem li qhov kuv hais no sim noj seb puas pab koj thiab. Kuv noj pab tau kuv los, pab tau kuv zoo lawm, kuv zoo siab heev li. Kuv muaj ib co niam tsev lossis cov phooj ywg lawv pheej hu tuaj rau kuv tias lawv muaj qhov teeb meem li kuv thiab, es kom kuv nrhiav cov tshuaj los pab lawv no na. Tiam sis mas kuv tsis paub no yom, kuv yeej hnov neeg tham tham txog cov no tiam sis mas vim yog muaj khoom pom ntau heev, kuv yeej pom lawv muag ntau heev li tiam sis mas kuv xav nrhiav kom tau uas yog ntawm tus tswv kiag xwb no na yom. Ces kuv thiaj nrhiav tau tus tswv ces kuv thiaj li noj pab tau kuv muag, kuv thiaj li order tuaj muag nej na, ok. Ces kuv muaj cov phooj ywg lawv noj zoo heev li na, thaum lawv noj zoo heev lawm ces lawv haj tseem yuav ntau ntau tuaj muag thiab no thiab os, because nws yeej zoo rau lawv thiab na, ok. Kuv muaj ib tug phooj ywg nws order tau tsib hnab mus noj tag nrho tsib hnab ntawd xwb, nws hu tuaj kuv tias zoo tiag no. Nws order 100 hnab kiag li na, nws order 100 hnab kiag lawm ces yog koj order ntau ntau ces koj tau nqe pheej yig zog lawm no na, ok. Ces yog ntawd, xaus tuaj txog lawm, yog koj muaj qhov teeb meem xws li yog tas nyob ntawm koj chaw mos no, es koj yuav yug me nyuam, es koj hlauv duav ntawm koj chaw mos nws muaj ib qho ntxob ntxob no, muaj qho ntxob ntxob zoo li lub npaus loos, nws thaiv ntawm koj chaw mos nyob rau ntawd no. Es kuv hais no ces koj yeej nkag siab, yog koj yog ib tug poj niam muaj qhov problem tias ntawm koj chaw mos ntxob ntxob no ces koj yeej paub li na. Ces cov no yog cov hlauv duav na. Qhov hlauv duav vim li cas koj ho hlauv duav na? Nws zoo li no xwb, nws muaj xws li no. Thaum koj nyob nruab hlis ntawd na, es koj khwv khwv na, es koj twb nqa tsis tau tej qhov hnyav los koj pheej nqa na, es koj tus hlub nws tsis khoom pab koj ua hauj lwm ces nws pheej mus hauj lwm lawm na yom. Ces peb nyob teb chaws no mas khwv khwv ces lawv tsuas phav li ob vij, thej ob vij nrog koj nyob xwb, dhau ntawd ces koj yeej tau take care koj tus kheej xwb. Ces tej tug ces nws to taub ces nws tsis ua hauj lwm hnyav, nws nyob twj ywm xwb. Ho tej tug nws tsis to taub ces nws yeej nqa me nyuam tej khaub ncaws tej thaum tej hlob tseem dhia los tsuam nws thiab, ua rau nws muaj qhov hlauv duav tej thaum nws coj nws tus me nyuam mus da dej nqa tus me nyuam rau ub rau no na. Ces ua rau nws hlauv duav na, ntawm nws chaw mos nws muaj qhov hlauv ntxob ntxob tuaj no. Ces yog koj yog ib tug poj niam zoo ntawd na, zoo kawg nkaus na, zoo kawg nkaus, kuv noj zoo rau kuv lawm tiag tiag li mas kuv zoo siab tshaj plaws li. Ces yog koj muaj ib qho problem tias dim zis tuab tuab na, koj twb tsis haus dej los dim zis, haus dej mas haj yam dim zis, koj mus ncig tab laj mas koj twb nyuam qhuav tso zis tag, tib pliag zoj tam sim rov qab dim dim zis lawm na, koj yog ib tug neeg dim dim zis tuab tuab, lossis yog koj lub cev qhuav qhuav no yom, cev qhuav qhuav lawm, ces koj muaj qhov problem hais tias koj yog ib tug neeg tsev me nyuam poob qis cuag dab tsi, koj mus kev pheej mob mob koj lub plab mog no, mob mob koj lub plab mog, thiab koj nrog koj tus txiv ua txij nkawm tag pheej mob mob koj lub plab mog no, koj yog ib tug zoo ntawd na, noj na, noj. Kuv mas kuv muaj qhov problem zoo ntawd na, mas kuv noj pab tau kuv zoo heev li ces kuv thiaj li nco ntsoov cov tshuaj no txiaj ntsig na, nco ntsoov tias wow, nws tsis yog lam dag, zoo tiag tiag na. Tiam sis mas nws muaj khoom pom ntau ntau thiab ces kuv ntshai ces kuv yuav tsum nrhiav kom tau cov ntawm tus tswv xwb no mas kuv thiaj li noj tau tso siab lug os, tsis muaj qhov txhawj xeeb tias tsam yog khoom pom no na. Zoo siab kawg li. Ces thib no kuv order yog 100 daim, 100 daim, yav tag los mas kuv order li 30 daim ntawd tuaj rau kuv cov phooj ywg xwb. Ces cov phooj ywg lawv yuav tas lawv noj pab tau lawv zoo na, ces thib no kuv rov qab order li 50 daim tuaj, ces 50 daim tuaj txog ces kuv muaj cov phooj ywg lawv cov phooj ywg thiab, lawv noj zoo ces lawv qhia lawv cov phooj ywg tuaj yuav thiab lauj, ces cov phooj ywg nyob Facebook no lawv yuav thiab lauj, lawv noj zoo pab tau lawv tiag lauj, ces lawv mus qhia lawv cov phooj ywg thiab no ces nws coob zus coob zus ces kuv order 50 daim tsis txaus muag na, ces kuv thiaj li rov qab order es yog 100 daim. 100 daim tuaj ces kuv ntseeg tias nyaj yuav laj ntev zog me ntsis no kuv xav li ntawd tab sis mas xyov tsis paub tias yuav zoo li cas thiab na, vim neeg yuav heev heev os, neeg yuav heev. Thaum cov tshuaj no koj mus ua noj ces me ntsis nyuaj qhov ua noj yom. Ib co nyab tsis paub tseev plab qaib li kuv ces me ntsis nyuaj. Yog koj mus tseev plab qaib ces koj yuav tsum tau tseev kom nws raws li tus tswv qhia no yom. Thaum nej yuav pob tshuaj no tag nej tsis paub tias yuav noj li cas no na, ces nej hu rau kuv, es nej message rau kuv tias xeb yuav noj li cas no ces kuv xa kiag tus tswv daim video uas nws tseev qaib xa koj saib kiag xwb. Es koj thiaj li mus ua tsis yuam kev tsam kuv explain rau koj ces koj tsis nkag siab ces koj mus ua yuam kev noj tsis vawj rau koj na. Thiab tus qaib uas nej siv los mus rau ntawm cov tshuaj no, lub plab qaib, hnyuv qaib, lub nplos qhov quav qaib ntawd mas nej yuav tsum siv txoj hnyuv, lub nplos qhov quav thiab lub plab qaib tib si. Tiam sis tus qaib ntawd mas yuav tsum yog tus nkauj qaib uas nws twb tiav hluas nkauj lossis twb ntwg qe lawm, tus twb ntwg qe lossis tus twb tiav hluas nkauj lawm no. Rau qhov muaj ib tug phooj ywg nws mus, nws noj tag ob peb hnab tsis vawj rau nws li, mam li nug nws yog cas tsis vawj. Nws ntes tau cov me nyuam qaib me aij lub plab qaib los ua xwb tsis vawj na. Yuav tsum yog tus nkauj qaib uas tiav hluas nkauj lawm no mas. Hais no ces nej nkag siab. Ces muaj ib co kuj nug hais tias tsis xav noj plab qaib, tsis xav noj tej ntawd es noj puas tau qe? Noj qe yeej tau, tab sis noj qe tsis pab rau koj qhov chaw mos na. Nws tsis pab rau koj qhov chaw mos. Ces yog nej xav tias nej muaj qhov problem mob mob plab mog, tsev me nyuam poob qis, koj dim tsis tuab tuab xwb, tiam sis mas ntawm koj chaw mos tsis muaj qhov hlauv no ces nej mam noj pob uas kuv muaj muag ib pob xav plem txawv na. Yog li muab qhov ntawd tso. Kuv muaj ib pob muag xav plem. Pob ntawd mas nws noj yooj yooj yim os. Pob ntawd ces nws noj yooj yooj yim. Pob ntawd ces cia li tso nws qhov ncauj hauv dej lawm xwb os, pob ntawd na. Tiam sis mas pob ntawd no mas kuv tsis paub tias puas pab rau qhov hlauv duav, rau poj niam hlauv duav kuv tsis paub. Tiam sis pob ntawd mas pab rau cov neeg hlauv hnyuv qhov quav no na. Ces yog li ntawd kuv mas kuv hlauv duav na, ces kuv ho tsis nco qab noj pob niag ntawd, kuv xav tias ntshe pob ntawd yog hlauv hnyuv qhov quav xwb ces kuv tsis noj. Ces kuv muaj ib tug phooj ywg nws ho, koj muab pob ntawd kuv piav, kuv muaj ib tug phooj ywg nws ho muaj qhov problem es tsev me nyuam poob qis dim zis tuab tuab uv tsis tau zis, nws hais tias nws hnov dej nrov xwb ces nws twb feel like nws yuav dim zis li lawm no na. Ces tus phooj ywg no no ces nws ho tsis yog noj pob no no na, nws ho tsis yog noj pob no, nws ho noj pob niag, kuv mam kom kuv niag hlub muab los nej saib pob ntawd. Pob ntawd mas nws ho noj yooj yooj yim, tiam sis mas kuv tsis sure tias pob ntawd puas pab fauv rau qhov hlauv duav no na, ho pob no mas pab rau qhov hlauv duav zoo heev. Yog ntawm koj qhov chaw mos nws ntxob ntxob ces noj, tab sis tsuas yog ua nyuaj me ntsis noj xwb, tau tseem qaib xwb. Pob no na, pob no yog pob fauv rau tus poj niam mob mob plab mog, mus kev mob mob plab mog dim zis tuab tuab thiab hlauv hnyuv qhov quav. Ces kuv tsis sure tias hlauv hnyuv ntawm chaw mos puas vawj, kuv tsis sure qhov ntawd xwb os. Tiam sis pob no mas noj fauv rau li puas tau kuv hais ntawd xwb, tsev me nyuam poob qis, dim zis, tuab tuab, tej yam uas mob mob plab mog, mus kev mob mob plab mog ntawd, ces nws zoo heev pob no na. Zoo hlauv hnyuv qhov quav hemorrhoid no yom, lus Meskas hu tias hemorrhoid no. Ho pob no no mas nws ho yog pob yeej pab qhov teeb meem puas tas li kuv hais no thiab, pab tsev me nyuam poob qis, pab qhov dim zis ntawd thiab, pab qhov hlauv duav ntawm koj chaw mos ntxob ntawd ces nws pab tau zoo kawg nkaus li. Es yog koj yog ib tug niam tsev muaj teeb meem li ntawd kav tsij sim noj na, sim noj. Nej hais tias yuav noj pes tsawg hnab no yom, yuav noj pes tsawg hnab thiaj li yuav paub kiag tias zoo los tsis zoo no, tsib los rau hnab kiag na. Tsib los rau hnab ces koj yeej paub kiag tias pab koj zoo npaum li cas tuaj lawm na, koj yeej paub li os. Ho yog koj nyuam qhuav noj ib hnab, ob hnab tej zaum koj tsis paub thiab, tej tug kuj paub tej tug kuj tsis paub. Tiam sis mas yog koj xav kom koj paub tias zoo los tsis zoo ces yuav tsum yog tsib los rau hnab rau saud no na. Ces muaj ib co niam tsev ces lawv twb noj tag tsib rau hnab lawm rov qab tuaj yuav ntxiv, kuv hais tias ua cas lawv ho yuav ntxiv no, lawv hais li no na. Kuv tsis tau noj ntau mus ntawd thiab, kuv lam muag nej xwb tiam sis kuv tsis tau noj ntau mus ntawd, lawv hais li no. Kuv kuj tsis paub tias yog lawv hais dag los tiag, tab sis kuv ntseeg tias yog lawv yuav mus lawv hais li ntawd tej zaum yeej yuav tsum tiag lawv thiaj li hais. Lawv tias lawv ib yam yus yug me nyuam ces yus chaw, yug me nyuam ntawd nws loj loj lawm na yom, nws khoob loj loj lawm no mas. Ces noj noj ces ua cas nws cia li rov qab me me tuaj no na, rov qab me me tuaj na. Ces cia li rov qab zawm tuaj no na, es lawv hais ntawd na, ces kuv tias wow, puas yog mas? Yeah, koj noj ntau ntau me, koj noj txog xya yim hnab rau saud. Tej tug noj nws hais ntawd na, nws tsis yog tias yuav zoo li thaum hluas nkauj, tiam sis nws rov qab better tuaj, nws tsis yog tias zoo li tus hluas nkauj tuaj, tsuas yog tias better dua qub lawm no xwb na. Kom qhia nej paub li ntawd, tsam ib tsam nej noj tag tsis zoo li hluas nkauj nej cem kuv thiab. Tiam sis qhov no mas kuv tsis tau noj, kuv tsis paub no na. Kuv tsuas hnov cov customer qhia kuv tias pab tau lawv li ntawd lawm no xwb na, ok. Ces kuv qhia nej paub hais tias yog koj muaj problem txog tej yam no sim noj seb puas pab koj thiab. Kuv mas kuv muaj qhov niag uas dim dim zis, tsev me nyuam poob qis es kuv muaj qhov niag hlauv duav xwb no na, kuv muaj qhov ntawd xwb. Ces kuv hais rau nej tias pob no mas kuv nyiam noj tshaj plaws, kuv nyiam noj tshaj plaws tab sis ua nyuaj me ntsis ces kuv me ntsis keej tseev plab qaib ces kuv thiaj li tsis noj lawm xwb, tiam sis kuv zoo lawm ces kuv tsis noj lawm. Kuv yeej pom tias ntawm qhov chaw ntxob ntxob ntawm kuv chaw mos ntawd pawv kiag li na, nws pawv kiag, kuv yeej rov qab nyob normal li kuv thaum ub na. Es kuv zoo siab tshaj plaws rau qhov nws pheej zoo ntawd ces kuv feel like kuv tsis nyiam li na. Nyob nyuaj na, tsis tsim nyiam hlo li na. Yus twb tsis nyiam yus tus kheej ces yus tus txiv haj yam tsis nyiam na, tab sis mas yus tus txiv kuj tsis complain tsi, tab sis yus tus kheej yus tsis nyiam yus li na. Ok, ces ib co hlauv duav no ces yog nws nyuam qhuav puv hli, nyuam qhuav puv kiag li hnub no ces nws txawm sib nrog nws tus txiv pw lawm yom. Los sis nws twb tsis tau puv hli, nyuam qhuav yog ob vij ntau los peb vij ntawd tab tom yuav puv hli na, tshuav li peb hnub plaub hnub puv hli ces nws twb nco nws tus txiv dhau ces nws cia li yuav nrog nws tus txiv pw ces nws txiv tsis paub, yog nws txiv tseem nrog nws pw thiab na. Ces cov no ces hlauv duav zoo tshaj plaws no, nej paub li ntawd. Ces vim li no thaum koj tus txiv tsis nrog koj pw koj txhob chim rau nws, twb yog nws hlub hlub koj nws tsis nrog koj pw, nws nrog koj pw ces koj hlauv duav li ntag na. Thaum peb nyob nruab hlis na, es peb thiaj li yuav tsum tau caiv zoo tshaj plaws. Cov laus tsis qhia tias, o, es zoo li no, nej ua li no ces nws tshwm sim li no, cov laus tsis qhia rau nej. Cov laus tias ua tsis tau li no na, ua tsis tau li no na, no ces twb yog vim dab tsi lawm no na. Yog koj ua ces nws tshwm sim li ntawd tiag tiag li no na. Ces cov tshuaj no zoo tiag tiag na, zoo tiag tiag. Noj lawm pab kuv zoo tiag tiag li, kuv thiaj li order no ntau tuaj muag rau cov phooj ywg lawv yuav tag lawm, tab sis rov qab kuv twb order zaum no zaum peb os. Zaum ib 30 pob, zaum ob 50 pob, zaum peb 100 pob lawm na, because nws pab tau lawv zoo heev. Kuv muaj ib tug phooj ywg nws yuav kiag li tsib pob noj tag nws pab tau nws, nws yuav kiag 100 pob lawm thiab no. Ces yog nej yuav ntau ntau txog 100 pob ces kuv qhia nej mus yuav tim hauv paus loj tim tus tswv es nej thiaj tau tus nqaij phooj ywg na, ok. Nej yuav tsawg tsawg xwb ces nej xub yuav ntawm peb xwb, rau qhov tias nej yuav tim ub los nej tau theem nqaij xa thiab no na, ok. Ib pob li cas? Ib pob yog 20 dollar xwb na, 20 dollar tuaj pick up, tab sis yog xa tawm ces yog 23 dollar. Ces kuv los qhia nej li no xwb os, es yog leej twg xav tau pob tshuaj pab faus tsev me nyuam poob qis, pab tsev me nyuam es koj muaj qhov dim dim zis tuab tuab lossis nrog koj tus txiv pw tag mob mob plab mog, lossis yog tias koj lub cev nws qhuav qhuav lawm no, koj muaj problem ntawd ces koj mam yuav mus noj. Kuv mas pab kuv lawm tab sis kuv tsis paub koj xyov puas pab no na. Es koj sim tsib los rau pob rau saud ces koj yeej paub hais tias pab los tsis pab lawm. Kuv ntseeg tias txawm pab tsis tau tag nrho cov kuv hais no los yeej yuav pab koj ob qho los ib qho qhov kuv hais no tuaj rau koj, kuv ntseeg ntawd. Kuv mas kuv ho tsis muaj qhov tsev lub cev qhuav qhuav na. Kuv muaj cov niam tsev lawv cev qhuav lawv noj pab lawv xwb, lawv qhia kuv xwb. Tiam sis kuv no mas kuv tsis muaj qhov ntawd rau qhov yus tseem hluas thiab yus yeej tsis tau cev qhuav, yus yeej tsis tau ua tej yam dab tsi rau yus lub cev es kom qhuav na. Ces kuv tsis paub txog qhov ntawd yog tias vawj los tsis vawj, tab sis kuv hais raws li lawv hais rau kuv xwb. Hais txog ntawm qhov yus noj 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 pob no yus lub cev, lub tsev me nyuam nws cia li txav qab txawj me tuaj na yom, nws cia li txawj, yus lo lus ntawd me ntsis tsis zoo hais hauv no na, nws cia li rov qab txawj me me zog tuaj no na, nws zoo ntawd. Cov ntawd mas kuv tsis yog tus hais tiam sis mas kuv cov customer lawv hais rau kuv no, lawv tias lawv noj tag xya yim hnab ces lawv cia li zoo li ntawd, lawv cia li nyiam lawv qhov chaw yug me nyuam ntawd tshaj qub lawm no na, zoo ntawd. Ces kuv tseem yuav noj ntxiv thiab, kuv tseem noj ntxiv thiab na. Ok, ces li ntawd xwb na, sawv daws nyob zoo na, ok, nej xav tau nej mam message rau kuv, ok, bye.